Республикӑра хир сыснине пӗтӗмпех тӗп тума пултараҫҫӗ. Ҫакӑ тискер чӗрчунсем Африка чумине сыснасен хӑрушӑ чирне сарнипе ҫыхӑннӑ. Выльӑха ерекен ытти инфекци чирӗсем те ҫӗршывра тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсенчен хӳтӗленес ыйту Чӑваш Енре те ҫивӗч тӑрать. Ку чиртен паянхи кун тӗлне эмел те, вакцина та шухӑшласа кӑларайман-ха. Ҫавӑнпа та Африка чумине, тепӗр майлӑ каласан, сыснасен хӑрушӑ чирне, чи пӗлтерӗшли вӑхӑтра тупса палӑртасси. Ытларах чухне ҫак хӑрушӑ вирус хир сыснисем урлӑ куҫать. Ҫавӑнпа та республикӑра карантин тесе йышӑннӑ. Халӗ хир сыснисене тӗп тӑваҫҫӗ. Сыхланакан шар курмасть тесе вара ахальтен каламан. 2016 ҫулта асӑннӑ чире ҫӗршывӑн 26 регионӗнче тупса палӑртнӑ. Вӑл шутра пирӗн республикӑра та. Ерекен чирсенчен хӳтӗленес тӗлӗшпе ветеринари службисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Мӗнпур выльӑх йышне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпе регионта 160 пине яхӑн сысна пуҫне шута илнӗ. Телее, Африка мурӗ пирӗн республикӑра палӑрман. Анчах та пурпӗрех сыхӑ пулмалла, вӑхӑтра вакцинаци тата дезинфекци тумалла. Республикӑра кайӑк-кӗшӗкпе чӑх-чӗп те сахал мар. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 4 миллион яхӑн пуҫа шута илнӗ. Вӗсенчен 80 проценчӗ чӑх-чӗп ӗрчетекен предприятисенче. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ те кирек хӑш вӑхӑтра та сарӑлма пултарать. Нумаях пулмасть ӑна юнашар Тутар Республикинче тупса палӑртнӑ. Специалистсем кварталта пӗрре халӗ тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Выльӑха ерекен тепӗр амак вӑл – ящур вирусӗ. Ҫак усал чир пирӗн республикӑра 50 ҫул каялла харӑсах темиҫе районта анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Унтанпа вӑл палӑрман. Мӑйракаллӑ шултра выльӑха ерекен дерматит та хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ку инфекци ытларах ӗнесем ҫумне ҫулӑхать. Ӑна юн ӗмекен хурт-кӑпшанкӑ тата шӑнасем сараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак амак Пӑрачкав районӗнче анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Выльӑх шутне чакарса чире малалла сарӑлма паман. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов лару-тӑрӑва пурне те ҫирӗп сӑнаса тӑма хушрӗ. Кирлӗ мерӑсене тӳрех йышӑнмалла терӗ вӑл. Унсӑрӑн регионти выльӑх-чӗрлӗх отраслӗ самай шар курма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.